Håfa Adai. Guåhu si Anna. Yan guåhu si Jules. Yan hami i Mamatinas na Famalao'an. Ya på'go para bai in fa'nu'i hamyo taimanu mamatinas tinaktak. Para este na fina'tinas un nisisita mamulinu na kåtne, siboyas, asiga, åhos, friholes, tomåtes, lechen niyok, yan lemon powder. Fine'nana un gisa siboyas yan åhos. Pues, un nå'yi kåtnen guaka yan gulak asta ki dikike'. Yanggen måsa i kåtne, nå'yi i asiga yan i pimienta. Pues, un nå'yi dos na låtan lechen niyok. Yan un nå'yi dos na låtan tomåtes. Pues, nangga asta ki loklok. Chagi, pues nå'yi asiga yan lemon powder yan templa asta ki ya-mu. Nå'yi friholes yan na'lågu. Na'lågu didide' mås, pues puno' i fetgon ya un plånta ya un gosa. Ennao ha'. Un plånta ya un gosa. Si Yu'os ma'åse'.